réminiscence d'un passé pas si lointain, où d'autres cathédrales de fer et de pierre surgissent de toutes parts. Insouciance et grouillement formidable à l'aune de la belle époque, où ma ville s'invente de nouveaux vertiges d'architecture, en quête d'un juste équilibre face à mon inaliénable silhouette dressée comme un cri muet vers le ciel. Écoutez, écoutez la rumeur des rues, le foisonnement des pas et des rires qui, dans un va-et-vient incessant, s'empare du parvis. Achetez l'histoire de Sens. Toute l'histoire de la cathédrale de Saint-Étienne de Sens dans ce livre. Venez, messieurs, dames, c'est une offre immanquable, allez. Tout ce que vous devez savoir sur la cathédrale gothique de Sens, seulement pour la modique somme de 1 franc. Pourquoi personne n'en veut? Et puis, zut. Écoutez et regardez. Ne les voyez-vous pas, là, dans le silence ancestral de mes portails, ou encore à la cime de ma tour? Mais chut, ne faites plus de bruit. Ils sont là, ce soir, pour vous, bestiaires fantastiques, tout droit échappés de leur gangue minérale, où se libèrent griffons, sirènes légendaires et autres basiliques, gardiens et veilleurs de mes trésors enfouis. Elles sont là aussi, gargouilles et chimères, figures grotesques, revenues pour quelques instants à la vie. Que cherche-t-elle vraiment? Des mécanismes cachés dans l'antre de mes pierres? Une évasion ensorcelante jusqu'au tréfonds de mon histoire? Allons, suivez-les, jusqu'à mes plus lointaines origines, les plus insoupçonnées. Fragment d'autrefois, mosaïque d'un passé antique qu'abrite toujours aujourd'hui la cour de mon palais synodal. Sens n'est encore qu'un déguincum où se mêlent paganisme et ancienne croyance. Le monde d'avant. Racines tentaculaires au ventre de la terre, germe de sorcellerie avec la mythique mandragore, censée apporter bonne fortune et richesse pour qui la possède. Terreau des plus primitifs mystères. Et c'est là, voici plus de 850 ans, que les hommes, à la geste audacieuse et sans égale, s'élancent vers le divin, écrivant jusqu'au nadir une partition sans commune mesure. Le monde d'après, mon monde, fait de piliers aux ramifications voluptueuses,
de sculptures et d'ornementations qui inventent un nouvel art, l'art de France, beauté ineffable. À mes rêveuses pensées, je manque à tous mes devoirs et on oublie d'accueillir à nouveau nos guides d'un soir. Êtres fabuleux, peuplades étranges que l'on a taillés dans mon écorce des pierres et qui, dans cette nuit de tous les possibles, ressuscitent des fulgurances de mon passé. Peut-être burlesques et même un peu ridicules, ils le sont, n'en doutez pas, par la fantaisie des hommes qui les ont tatoués sur ma peau. Mais que cherche-t-il donc cette fois? Faites silence et laissons-les à leurs magiques explorations. Étreinte formidable d'un monde végétal et minéral, pousse miraculeuse de fleurs innombrables semées au creux du jardin archiépiscopal ou de mes chapiteaux de pierre. Résurgence des plus belles ferronneries qui s'ouvrent majestueusement sur mon cœur. Invitation contemplative à porter vos regards sur les œuvres des grands maîtres verriers, comme autant de puits de lumière chamarrés s'épanchant sur mes colonnes et mes voûtes. Et là, un ange, charmeur de vitraux, laisse évader ses congénères musiciens dans une extravagante danse. Rose d'un orchestre céleste. Transperce tout, emportant mon vaisseau dans d'incroyables moirages et volutes, dans d'infinies luminescences.
déjà gargouilles et chimères, porteuses de nouvelles franges de mon histoire. Voyez leur joie immense, entendez leurs éclats de rire qui roulent en cascade sur ma façade, annonciateurs de fastes oubliés. Oui, sonnez, sonnez trompettes triomphantes sous les splendeurs d'orfèvrerie jalousement gardées au sein de mon trésor. Écrins de pierres précieuses, d'or, d'ivoire et de riches tissus qui s'ouvrent grand pour accueillir le roi Saint-Louis. Derrière la tapisserie aux 3 couronnements, qui désormais s'écarte en majesté, les clameurs de la foule emplissent l'espace sacré. Te Deum, sublime élan vers Dieu, dans ce temple fabuleux qui veut lier le ciel à la terre, Louis le IX s'unit à Marguerite de Provence en l'an de grâce 1234. Les chants des orgues s'élèvent jusqu'aux étoiles.
Après la cité tout en magnificence, voici maintenant les maisons de sens, en proie aux peurs, aux craintes, aux doutes. Ombre dévorante qui s'empare de mes murs immaculés. Bruits de bataille qui font vaciller mes fondations plusieurs fois séculaires. Guerre de 100 ans, guerre de religion, fureur révolutionnaire, comme autant de pieux plantés dans ma chair. Mais, tel le phénix renaissant éternellement de ses cendres, je suis toujours là.